Praise the Lord. Hallelujah. Aji Jisur laga usor te huru dangor tor usor pra kiman jon tar laga ashirwad lobole karne ahi kena ase, nijor laga jaga te Pita Parmeswar Baba ke biswas kuri kena prarthana kuri kena thakibi. Aji apuni moi nijor laga ghor pra khali hath ahise. Jabole somoi te Jisur laga ashirwad dangor loi kena jabo lage. Aji bi ami khan Jisur laga temple tai laga kharcha niche te hajar manu jama hoi kena thakile bi ekjon para nohoile duijon para hi tar laga ashirwad pabo. Etu moi hobo lage koi kena jujibo lage. Etu sansar te, prithibi te thaka Isor laga bhal bacha khan, apuni moi nisina Jisur laga kotha hunibole mon jai. Hoile bi manu khan ke opportunity napai. Bishi manu khan aji funeral service loi kena kandi ase. Bishi manu khan operation kuri kena hospital te dukh pai ase. Bishi manu khan bisna napai kena kandi kena rasta te khomai kena berai ase. Bishi manu khan bindi bole jaga nathaki kena dukh pai ase. Hoile bi aji Duli Police Baptist Isor laga bhal bacha khan, January 1 tarik pra aji tak apuni Jisur khushi hobole laga kam ek din bi nukuri kena thakile bi, Jisur apuni moi ke biya napai. Apuni January 1 tarik pra loi kena aji tak pap kam, pap kam te hi jai thakile bi, Jisur pra ami laga lora swali pap rasta te phirai deny kura nai. Aji kunuba manu khan nijor laga family te hodai din kandi thaka laga ama khan yate porta boi ase. Nijor laga family te hodai din mangso bhat ani kena khaile bi pet porta nakha family bishi ase. Ke nimite pet porta nakhai? Jisur logote relation bhal nai. Ke nimite apuni shanti pra nokhomai? Apuni Jisur logote relation biya hua karne. Hoile bi aji Isor kam kuria manu khan, Isor ke jani kena thaka manu khan toh nijor laga ghor te khabole nathakile bi nak bachai kena shanti pra khomai. Kiman lakh crore, kiman bangla kini kena thakile bi Isor najana laga ghor te ketia bi aram napai. Ira amar police department khan, SDPO pra loi kena second OC, yate kiman jon inspector, kiman jon constable, Isor laga bhal bacha khan kiman jon ase. Apuni laga jiwan te degree bukhi kena, apuni license bukhi kena, apuni ekdam pura likha loi kena, apuni dhon tolop loi kena, apuni laga jiwan te aram napai naki? Come to me and I will give you rest. The Bible says, the Gospel of Matthew chapter 11, verse 28 mein, वचन में लिखा है। Aji, yate apnar laga jiwan, moi laga jiwan te Jisu toh aji apuni Isor laga bacha, whole to revival te, women revival laga program te, ami yate ahibole dia toh moi ki Jisur karne bhal kam kurise ho koi kena ek bar bhabi sabi toh. Prithibi manu pra suku chula hisab te hoile toh aji Nangba missionary jinda nathakibo. Prithibi manu pra reject kura laga hisab te hoile aji moi servant of God nathakibo. Hoile bi, dunia manu sob pra ami ke deny kurile bi, dunia manu sob pra ami ke insult kurile bi, dunia manu sob pra apuni ke reject kurile bi, Jisu Masih pra apuni moi logote hodai tayari thake. Bhoji ekta laga life te Isor lua tu na bishi mitha life ase. Bhoji ekta laga family te maiki aru mota mili kena Isor kam kura tu na khabole nathakile bi hodai praise the Lord thake. Police department, आज सुबह जितना लोग यहाँ फौजी लोग हैं, कान खोल के सुन लो। Apuni police thaka time te, apuni bonduk bukhi kena bera time te, apuni laga bunker te khara kura time te, Jisu jana manu bhangor te khara kura toh sabole bi alag sundor dikhe. Jisu jani kena officer hua laga usor te manu khushi khushi tai ke log kuribole napare. Kile? Tai toh holy man. Tai toh sapa, plus officer, plus living discipline bhal, Isor ke relation kura officer logote Isor bishi khushi pai. Hoile bi, aji kiman jon yate church te, police department, phoji lok, kiman jon yate baba khan retire hobi, nohobi, kiman jon Isor laga bacha khan ase. Apuni star potta pukhi kena, bodyguard potta pukhi kena thakile bi, tumi laga jiwan te Jisu logote relation nai koile apunar laga officer toh khali hath hoi jabo. Kuchu pata opor te pani jama kura life nishina hoi jabo. Apuni ketia uniform lagabo Jisor? Ami etu uniform laga time te moi laga friend khan tu post graduation hoi kena, hey, police servant napai, police job napai. Hoile bi Isor, apuni moi laga jiwan te pet palibole karne, maiki bacha palibole karne, apuni moi ke police kuribole dia tu, Lord, apuni ke bahut, bahut dhanyabad. Etu uniform lagai kena moi officer laga usor te ja time te, etu officer pra moi ke morom hobole tai ke gyan dibi. Moi etu bonduk dhori kena bhangor te khara kura time te, ami laga jiwan te dushman hath te jabo nidibi. Jisu Krista apnar laga pabitra atma every second, every day, every minute apuni moi ke protect kuribi. In Jesus' name, amen. Prarthana kuri kena etu bhangor te bohibi to. Etu din te 1 second nishina jai jabo. Uniform lagaise koile bhauji khan bi, kon ke bi map sap nai da. Apuni ki ase? Moi la kotha namane, moi police ase da. Pha, di do na. Etu nohoi etu. Etu ke police nokoi. Police, that means soldier, that means chor kura khan ke sita rasta te anibole soldier. Misa kotha koa manu khan ke encourage and counseling. Soldier ekta para nisa pani khai kena thaka khan ke repent kuri dibole karne soldier. Manu khan mathi chucha puchi kuri kena thaka time te, somona chuchi thaka time te, peacemaker kuribole karne soldier. Hoile bi, Nagaland police khan sabi, kiman modu dukan ase, police khan, mera hai kya, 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 chal, chal. Kiman nisa pani khai ase, police khan karne pona nishina hoise tu, drugs bi, brown sugar bi, gani bi, kisam kisam modu. Dangor dangor laga sap laga naam bikri kuri kena uniform lagabo, constable khan hobi, dangor khan hobi, rukhabi, rukhabi, helmet khoi, khoi, khoi. Sir, morom kuri kena maaf kuribi na. Aji moi driving nai ho, morom kuribi na. Dibi, 1000 dibi, dibi kobo. Nai ho, sir. Dibi koa. Ami khan to apuni ke bhoi pra 1000 to kandi kena apuni ke di ase to. Mon biya pai kena. Bhoji khan. Etu apuni to khushi pra loi kena jai kena maiki bacha ke khilai, etu karne apnar laga maiki eneka hoi jai to. Apnar laga mota eneka hoi jai to. Etu janibi aji. Jisur laga bacha khan aji. Hoile bi hosali kamai kena khabi, pap nai. Hosa tui di rules to cholabi. Helmet kele laga nai? Moi khan gari check kuri ase niki? Tui gari check kuri ase to. Kele enika kuri ase? Moi khan ke hisab nai niki? Enika nokuribi. Next time enika nokuribi de. Etu warning dile to, apuni bhal para etu warning dise koile, next day to, apuni look kurile bhoi khai to moi khan bi, hey, jua kali warning di kena ase to, moi to nohobo lage. Change koi. Hoile bi direct, direct, direct fine kuri thake Nagaland. Etu karne apuni ke bi hisab nokura hoi jai, soldier khan. Bujhi lo. Hoile bi hosa rasta te kamai kena kha tu pap nohoi. Hoile bi SDPO para pathaise, deputy para banaise, commanding para pathaise koi kena rasta te, adha rasta te lukai lukai kena, rukhai rukhai kena kha manu bishi thake. Etu para ketia bi asis napabo de. Yate uncle aunty khan, kokai bhai khan, moi dangor sap etu jaga te responsibility thaka time te etu highway tu banai dibo. Moi police officer laga niju church te facilities to moi ani dibo. Moi constable thaka time te bishi manu para moi bhal ase kobole dibo. Enam karne kam kuribi. Enam karne kam kuribi. Konba manu khan tu koi, "Ei, moi tu hodai tuli di thakibole nahi, transfer jabo." Etu khan tu manu nohoa para koi do. Dimag nathaka manu para koi do. Hoile bi, aya, jua sal te thaka SDPO, yate ami khan laga sir ase. SDPO Sima tu thaka time te hi church te active thakise ho. Society te bi bishi tai tu focus thakise ho. Aya, ha, bhal ase de. Itu kobole dibi. Exchange, multiply, bless some. The Bible says, Acts 20 verse 35 mein likha hai. Aji apuni right side te manu ke ulai kena dibo, kali apuni karne ashirbad rakhi kena ase. Manu ke mangia laga badle, nijor laga pocket pra ulai kena manu ke bless kuribi. Hallelujah. Jua sal laga deputy thaka time te, jua sal laga OC thaka time te hi, aya, church te bi nahai, misa misi nisa pani khai kena hi thakise ho. Itu kua tu curse ase. Generation laga pap hoi jai. Generation laga curse hoi jai. The Bible says, the Gospel of Matthew chapter 12, verse 32 mein likha hai. Aji bhuji sipai manu ekta laga life te hosa kotha koi kena thaka manu to komti ase. Bhuji ekta laga life te hosa te kamai kena kha to komti ase. Ahibi na aji tuli police department khan. Aji apuni moi sas thaka time te, suku thik thaka time te, kan thik pukhi kena thaka time te, morom kuribo to ahibi na. Apuni manu khan ke, ephale 10,000, ephale 20,000 dia karne, apuni laga hat bia nohobo, apuni laga thik bia nohobo. Church bi expand kuribi na, iman jaga dangor ase. Colony bi ekta te sipai bi ekdam unite kuri kena bohibi na. Kela unity na? Police khan. Aji first time aha manu khan bi thaki ase yate police khan. Pastor laga chehra nathaka police khan bi bishi ase. Deacon tu kon ase najana laga police khan bishi ase. Woman leader kon te thake etu bi najana police khan bishi ase. Enika thakile apuni moi kenika access pabo? Aji apuni laga maiki aro apuni laga bacha sukuri chukra khan to moi laga baba to aji to church te ahise de, khushi pai kena thake bi kunuba ase de yate. Aro apuni satini laga baba to nahi kena apuni aha karne, aya, moi laga baba bi aji church te ahile bishi bhal thakisile, mon dukh kuri kena thaka manu bishi ase. Ama khan bi hodai laga sermon te koi kena aha nishina. Apuni laga mota nisa khai kena ase niki? Apuni laga mota tu manu ke marpit kuri kena hodai din rati manu logote mila mili nokuri kena ase niki? Apuni laga prarthana para he success hobo ama khan. Apuni laga suku pani para. Jisor, aji etu bar laga revival te ami laga mota bhoji kuribole dia to tai ke ki phaida ase? Morom kuri kena tai laga life te bhal jiwan rakhi dibi. Tai nisa pani khai kena thaka tu nisa tu tita kuri dibi, tinga kuri dibi. Morom kuri kena ami laga pratna khali hat hobo nidibi. Aru ami laga family te jawan chukri BA MA puri kena rasta napa khan bi itu bar laga revival te ekta moi laga family karne asis laga ekta hobole dibi. Aru Isor, moi ki pratna ama ekta hobole dibi na. Moi bi atma laga ama, vision prophecy laga ama ekta hobole dibi na. Pratna kuribi na. Manu pra manu laga pratna te depend kuri thaka te kiman deri jabo ho? Apuni laga ghor te to pratna olop bi nai. Reverend logote pratna depend kuribo, pastor ke depend kuribo, missionary moi khan nishina ke depend kuribo. Kiman deri jabo? Ami khan te kono hai kuri dibo. Ami khan te kuri dibole ase pratna to. Hoile bi hodai nimite nohoi. Hodai nimite permanent, hodai din thakibole karne apuni pratna Isor te thik thori kena thakibi. Aji nishina revival la apni counselors khan ke, aya brother, aya uncle auntie, bhai bhoni, apni khan laga pratna lagi ase ho. Atma te moi ke strong hobole karne pratna dibi. Eneka koa time te ami khan nishina apni khan opor te lehen dibo, etu piche te aro apni ke pavitra atma laga gyan pai. Sabi aji, police department khan, ami jonam kura, ami Konyak area te jonam kurise. Apuni Ao area te jonam kurise. Isor najana time te moi apni khan kon ase najane. Apuni moi kon ase najane. David pra koa nisina, ketia moi Jisor ke loi kena aise, Duli believers khan, ami laga baba ama khan, ami laga kokai bhai, didi bhoni. Ketia apunar moi laga jiwan te pavitra atma ahi jabo, najana jaga te, Jerusalem, Judea, Samaria jai kena Jisor laga kotha kobo. Acts 1 verse 8 phale. Etu time te kan pukhia manu khan bachi jabo. Kan naphuka manu khan kineka thakise eneka hi thakibo. Aji yate police department, police church member khan ke kobole mon jai ase. Ami laga jiwan te pavitra atma aha karne ami unexpected, bhabana kura nathaka laga jaga Duli te ahi kena Jisor kotha phelai ase. Jisor laga living word of God koa time te aji apuni laga jiwan te pathor opor te rukhi ase na? Na kata thaka jaga te khushi ase? Apuni jane, Isor jane. Aji bi apuni itu laga church te, itu laga program te ki nimite ahi ase? Apuni ghor para nola time te Jisu Masih para sob dikhi kena ase. Moi laga jawan chukri khan aji itu mangi bole jai ase, sob dikhi kena ase. Itu karne apuni laga dukh manu ke koa tu eku phaida nohobo. Manu para manu ke koa tu chukli hi hoi jai. Isor ke kobi, Isor, ami laga mon dukh tu apuni hi dikhi ase. Itu karne ami napara hoise ho. Apuni moi ke shanti dibi. Apuni moi ke aram dibi. Isor, moi jai jua din te apuni najani kena kile iman time waste kurise na? Ami laga life tu Isor apuni banaise, aku apuni moi ke jiwan lamba dibi. Ami kiman andhera te jai kena thakile bi, ami kiman papi rasta te birai kena thakile bi, morom kuribi. Aji moi ke one more, moi ke chance dibi. Moi ke dui bar jonam kuribole dibi. Moi laga jiwan te repent hobole dibi. Ami laga life te pavitra atma ke log pabole dibi. Jisu Masih, moi apuni laga kam kuribo. Aji kon manu eneka Isor ke biswas kore, khali hat najabo. The Bible says, the Gospel of Mark 11, verse 24. Apuni Jisu Krista logote biswas kuri kena, mon khuli kena, kandi kena, suku pani giri kena, Isor, moi laga awas apuni khali hat hobo nidibi. Ami laga prarthana Isor apuni moi ke right time te answer kuri dibi. Moi napongcha maiki, moi napongcha mota. Isor, etu sansar te apuni para moi ke khemai nidise koile, aro moi ke khemai dibole kon ase? Morom kuribi, moi ke maaf dibi. Kon kandi kena Jisor logote pap bukhi kena ahi ase, tai toh hosa bi Jisu Krista para apuni laga sin toh snow nisina wash kuri dibo. Oh, prithibi te thaka Isor laga bhal bacha khan, Jesus is coming soon. Jisu Krista ketia ahibo? Jehovah toh prithibi te ketia ahibole ase? Jisu para bi najane koi ase toh. Tai laga angels khan toh charibi na. Jisu Masih para bi Jehovah ahibole najane koi ase toh. Itu karne Jisu para apuni moi ke koi ase, "Hey, moi laga believers khan, every second, every day, hodai tente preparation thakibi. Apuni laga jiwan te, apuni rasta te thaka time te matibo pare. Apuni gari chulai kena thaka time te matibo pare. Apuni bisna te khomai kena nuthi kena matibo pare. Apuni office te matibo pare. Moi kuntu jaga te matise, etu jaga te Isor pra mata time te, ahibi mata time te, rukhibi, Jisor. Moi baba ama ke kotha ekta koi kena ahibo koi kena, kotha koi kena turn kura time te, dorja lock kuri kena pabo de. Aji, yate kiman jon Isor laga bhal bacha khan ase? Yate ekta kahani eneka koise. Jisor uthi kena jabole homoi te manu ekta polai kena ahi kena tai laga gutna, tai laga knee opor te bohise. Messiah, apuni etu dunia chari kena jabole time hoise. Apuni etu prithibi te thaka time te moi apuni laga kotha ke biswas kura nai. Aji, please, moi ke 1 second hoile bi aru Jehovah laga living word of God moi ke ekbar share kuribi. Servant of God, kali morning jabole ase ami khan tinjon. Konoba etu dhoni manu ekta para huda nisina hudi ase niki aji? Konoba etu dhoni manu laga opinions nisina bohi ase niki? Puthani atma pukhi kena. Yes, why not? I'm a rich. I'm a graduation. I'm educated. I'm a theologian. Etu para nohobo to. Humble. The Bible says, James 10 verse 1 following. Apuni kitia manu laga niche te number kuri kena Isor ke serve kore. Atma te kam kura manu khan prithibi te dukh pabo. Etia khabole bi napai kena dukh pabo de. Hosa atma te kam kura khan to. Hoile bi prithibi te dukh pabo pare, kintu sorgo te apuni karne aram ase. Police department khan, yate kiman jon women department, Isor laga biswasi bacha khan ase. Osor dur para kiman jon ahi kena ase. Duli believers khan, prithibi te dhon jama kuribole kosis nokuribi. Chor manu ahibo aru gira uthibo. Sorgo te dhon jama kuribi, chor manu uthibo naparibo, gira uthibo naparibo. Jisor apuni logote etu prithibi te aha time te apuni moi ke question ekta hudibo. Hey, apuni tuli te deputy thakise niki? Apuni ki inspector thakise niki? Apuni dangor officer thakise niki? Nohudibo, so sorry. Jisor kobo, hey, duli te apuni officer bukhi kena police kura time te hosa rasta te beraise na bera na? Aru apuni nisina nisa pani khai kena thaka manu moi ke uthai kena kiman anise koi kobo. Etu time te bishi manu kandibo. Akas aru prithibi harai jabo. Prithibi te dhon dolop sob to harai jabo. Kintu Jisu Krista laga living word of God ketia bi naharabo. The Bible says, the Gospel of Matthew chapter 24, verse 35 mein likha hai. Prithibi te moi pra bana laga janwar hobi, moi pra bana laga prithibi ase, moi pra bana laga sorgot ase. Prithibi tu ami theng chapabole karne banaise, sorgot tu ami rest kuribole karne banaise. Tinole prithibi akas sob harai jabo. Jisu Krista laga kotha naharabo matlab. Jisu Krista prithibi te aha time te kon manu atma te Jisu ke glorify kore, tai khan naharabo koa hi ase. Jisu etu prithibi te second coming time te atma te Jisu kam kuri kena kon thake, tai khan karne hodai din praise the Lord, hallelujah. Sorgo te rati din nai, aro buri bura nai. Sorgo te maiki mota nai, nijor bacha ase, didi ase nai, equal. Praise the Lord. Hallelujah. New Jerusalem. Notun Jerusalem tu jabole karne aji Women Revival iman dangor organize kuri ase. Salvation pabole karne, rapture te milibole karne, tai laga ground puchibole karne, tai laga reward pabole karne, aji apuni moi nijor laga kam sob chari kena Isor laga temple te ahi kena bohi ase. Kon bi khali hath najabi. Apuni laga jiwan te saas loi thaka time te Jisur laga somoi bhal kini kena rakhibi. Bible puribi. Bible kiman puri, iman tak apuni laga jiwan te Jisur serve kuri dibo. Bible kiman jani, iman tak apuni laga jiwan te aram pabo.